Öğretmen standartlarından ilki öğrenci olmaktır. Yani eğitimcilerin aslında öğrencilerinin öğrenmesini iyileştirmek için öncelikle kendilerinin de birer öğrenci olmaya devam etmesi önemlidir. Kendilerinin mesleki gelişimine zaman ayırmalıdırlar ve bu mesleki gelişim içinde de mutlaka teknolojinin olması gerekmektedir. Kendi mesleki gelişimlerine yönelik öğretmenlerin kendi hedeflerini koymaları ve bu hedefe ilişkin adım atmaları beklenir. Bunlar için neler yapılabilir? Ulusal ve uluslararası ağlara üye olmaları, bunların aktif birer katılımcısı olmaları, eğitim araştırmalarını takip etmeleri, meslektaşlarıyla görüşerek onlardan bilgiler almaları ve bunları kendi sınıflarına taşımaları önemlidir. Bir diğer öğretmen standardı liderlikle ilişkilidir. Öğretmenler kendi öğrencilerinin öğrenmesini iyileştirmek ve onları da aslında birer lider olarak yetiştirmek için karşılarına çıkan bütün fırsatları değerlendirirler. Bunun için neler yapabilirler? Öncelikle paydaşlarıyla iletişime geçerler ve ortak bir vizyon oluşturduklarından emin olurlar. Burada en küçük paydaştan eğitim politikacılarına kadar herkesi dahil edebiliriz. Veliler bu sürece dahildir örneğin. Ve öğrencilerinin eşit fırsata sahip olmaları için uğraşırlar. Farklı öğrencilerin farklı ihtiyaçları olduğunu görürler. Buna uygun hareket ederler. Ve meslektaşları için model olmaya özen gösterirler. Tüm bunları yaparken de tabii ki teknolojiden maksimumda faydalanırlar. Öğretmenler için belirlenmiş 3. öğretmen standardı vatandaştır. Öğretmenler kendileri iyi birer öğretmen olmanın yanı sıra öğrencilerin de iyi birer vatandaş olacak ve topluma katkı sağlayacak şekilde teşvik etmelidirler. Bu doğrultuda öğrenciler için sosyal sorumluluklarını yerine getirebileceği ortamlar yaratmak, buna uygun problemler vermek öğretmenin yapacağı işlerden bir kısmıdır. Aslında STEM eğitimi çerçevesinde düşünüldüğünde bunu yapmak çok da zor değildir. Çünkü STEM problemleri günlük yaşam problemleriyle direkt birebir ilişkilidir. Ve STEM beceriyle bu problemleri çözmek ve çözerken de topluma katkı sağlayacak bir şekilde ilerlemek oldukça mümkündür, kolaydır nispeten. Öğretmenlerin bu tip ortamları ve deneyimleri öğrencilerine sağlamaları beklenir. Bunun için neler yapabilirler bu ortamları sağlarken? İlgili ağları kurabilirler. Belli topluluklar kurup öğrencilerini bunun içine katabilirler ya da var olan toplulukları yönlendirebilirler. Bunun haricinde merak ve eleştirel düşünmenin hakim olduğu bir öğrenme kültürünü yaygınlaştırırlar. Bunun için de yine bu kültürün bir parçası olan dijital okuryazarlık ve medya okuryazarlığı becerilerini kazandırmaya uğraşırlar. Burada da yine sadece bu becerileri kazandırmak yeterli değildir. Aynı zamanda dijital kimliklerini korumak, veri güvenliğini sağlamak da bu bilgi ve becerileri öğrencilere kazandırmak da öğretmenlerin sorumluluğunun bir parçasıdır bu vatandaş rolü altındayken. Öğretmenler için belirlenen bir diğer standartsa işbirlikçidir. Eğitimciler problemleri çözmek, öğrenmeyi iyileştirmek ve teknoloji destekli, nitelikli özgün öğrenme ortamları oluşturmak için işbirliği yaparlar. Bunun için de bütün paydaşlarını sürece katarlar. Meslektaşları, veliler ve öğrenciler de bu sürecin bir parçasıdır. Özellikle öğretmenlerin teknoloji entegrasyonu önündeki engellerden biri yeni, güncel teknolojiye hakim olmamakla ilgilidir. Burada aslında öğrenciyi bir işbirlikçi olarak görürse, onun işbirliği yapabileceği bir birey olarak görürse bir sürü problemin önüne geçebilir. Öğrencinin teknolojik becerilerini onun daha yüksek olduğunu, bu yeteneklerin daha yüksek olduğunu kabul edip onu sisteme dahil ettiğinde kendi yaşadığı kaygılarından önüne geçebilir. Dolayısıyla buradaki işbirliğini bu alana kadar uzatabilir. Onun haricinde STEM eğitimi zaten farklı disiplinlerin bir araya getirilmesiyle ilişkili olduğu için bir öğretmenin bütün disiplinlere hakim olması zaten beklenemez. Üstelik de STEM eğitimi dediğimizde her bir disiplinin ayrı ayrı
oluşmasından değil, bunların bir araya gelerek farklı bir bilgi ortaya çıkarmasından bahsedilmektedir. Dolayısıyla bu da bütün öğretmenlerin, farklı disiplinlerden öğretmenlerin ve hatta mühendislerin işbirliği yapmasını gerektirir. Dolayısıyla bir öğretmenin işbirliğine açık olması ve işbirliğini sağlayacak bütün teknolojik altyapıyı kullanabilmesi, işte bu işbirlikli yazma araçları olabilir, iletişime geçecekleri bütün araçlar olabilir. Bunlara hakim olması da bu süreci kolaylaştıracaktır. İster öğrettiği konu her neyse, ister sistem olsun ister olmasın, bu öğretime iyileştirecektir. Bir diğer öğretmen standardı tasarımcıdır. Her bir öğretmenin aslında bir öğretim tasarımcısı olması beklenir. Öğrenci merkezli ve otantik öğrenme ortamlarını yaratabilmesi önemlidir. Bu doğrultuda bu tasarımları yaparken de öğrenenlerin bireysel farklılıklarını ve ihtiyaçlarını dikkate almalıdırlar. Öğrenme durumlarını öğrenciye göre bireyselleştirebilmeli, adapte edebilmelidirler. Özellikle sistem becerilerini kazandıracak otantik öğrenme ortamlarını tasarlayabilmek önemli bir beceridir ve bu standart altında aslında değerlendirilir. Bu noktada öğretimi desteklemek için öğretim tasarımı ilkelerini uygulayabilmesi, işe koşabilmesi ve özellikle teknolojinin desteğinden nasıl faydalanabileceğini, yani nitelikli bir şekilde nasıl faydalanabileceğini bilmesi gerekir. Çünkü farklı belki çalışmalardan da duymuş olabileceğiniz gibi biz teknolojiyi sadece öğrenmeyi iyileştirdiği, öğretim süresini kısalttığı, derinleştirdiği şartlarda kullanmayı tercih ediyoruz. O yüzden bu becerilere de, yani teknoloji entegrasyon becerilerine de sahip olmasını öğretmenlerin bu standart altında yine bekliyoruz. Bir başka standart kolaylaştırıcıdır. Öğretmenlerin öğrenme sürecini kolaylaştırdıkları bir rolleri vardır. Ve bu doğrultuda ister grup olarak hareket etsinler öğrenenler, ister bireysel olarak hareket etsinler, öğrencinin öğrenme sorumluluğunu almasına teşvik edilmesi gerekir. Ve öğretmenlerin de buradaki rolü teknolojinin kullanımını, öğrencilerin öğrenme stratejilerini, bunların tamamını ya da süreci takip etmek ve ilgili engelleri ortadan kaldırarak akışını sağlamaktır. Öğretmenler süreçte iletişimi kolaylaştırır ve yaratıcılığı besleyen önlemler alırlar. İSTE kapsamında ele alınan son öğretmen rolü analisttir. Eğitimciler öğrenme sürecini destekleyecek şekilde veriyi nasıl çözümleyeceklerini ve bu veriyi öğrenmeyi iyileştirmek adına nasıl kullanacaklarını bilirler. Öğrencilerin değerlendirme için öğrencilerin yeterliliklerini gösterebilecekleri farklı yol ve yöntemler bulurlar. Öğrencileri değerlendirirken sadece sonuç bildirmeye yönelik değil, aynı zamanda öğrencinin öğrenme sürecini biçimlendirmeye yönelik değerlendirmeler de yaparlar. Ve bu noktada da mutlaka e-değerlendirme sürecinin avantajlarından faydalanırlar. Değerlendirmeyi uygun şekilde yapmak ve bu değerlendirme verisini etkin bir şekilde öğrencinin öğrenme sürecine dahil etmek önemlidir. Burada zamanında dönüt vermek, dönüt nitelikli hazırlamak ve zamanında dönüt vermek, aynı zamanda dönüt de diyebileceğimiz şekilde yine dijital imkanları işe koşmak önemlidir.